Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock 2, Minner was denn, uff Pälzisch. Ja, mir sollen weiter hie zum Büro. Ich hab grad ewe gsehe, hier gibt's drei Little Sisters. Do bin ich extrem gspannt druff, weil wahrscheinlich könne mer das ach so wie im Hauptspiel von BioShock 2 mache, dass wir hier die Little Sisters adoptiere können. Do hämmer Old Harbinger Bier. Ne, lass mol. Nix Praktisches. Nix Praktisches. Hier? Oh. Was is denn do passiert? Ah, der hat noch hier die voraussagende Gleichung. Der Herr Leiche. In meiner begrenzten Zeit als sein Meister hat mir der Thinker so vieles gezeigt. Der Thinker. Vorher war meine Perspektive begrenzt. Baseballspiele und Aktienkurse, Dollars und Cents. Ha! Nein! Die Zahlen umfassen mehr. Sie berühren alles. In ihnen verborgen liegt ein Algorithmus zur Vorhersage für dich, für mich, für die Bestimmung des Grundallels bis hin zur Ausdehnung des Arms einer Galaxie. Der Thinker ist dazu bestimmt, jene kristalline Gleichung hervorzubringen, die uns alle determiniert. Ich dachte, ich würde seinen wahren Zweck schon kennen. Ich hielt Porter für einen Narren. Jetzt sehe ich, ich war die ganze Zeit über der Narr. Aber damit ist jetzt Schluss. So, so. Ich glaub, er is leider immer noch de Narr und hat's net kapiert, aber so what? Ja. Hackwerkzeug, sehr schön. Dieses Hackwerkzeug dürfte dir nützlich sein. Oh ja. Geh wieder in mein Büro. Bin dabei, alter Knabe. Es gibt en Werkzeugspender, sehr schön. Und wenn's so einfach wär, wieder ins Büro zu kumme, aber irgendwie wollen die mich net rauslosse hier. Halt mol de Gaul an, dann mache mer noch hier die Ione-Laser wieder. Okay, aber ich würd ganz gern hier raus, ohne was in Brand setze zu müsse. Weil irgendwie wollen se mich net. Warte mol. Ach, warte mol, ja, okay. Hab's kapiert. Deswege hab ich das Hackwerkzeug. Schon klar. So, so, so. Perfekt. So. Minerva's Den gehört mir. Ja, ja. Du glaubst, du kannst dich zum Thinker durchhacken? Ja. Versuch's ruhig. Hab ich vor. Hm? Ohne den Thinker ginge in Rapture gar nichts. Ob Zugfahrpläne, Telefonverbindungen oder Frischluftzufuhr, er regelt alles. Der Genau. Thinker, die nützlichste Maschine Raptures. Ach du Scheiße. Okay. Ah, nee. Das is das mol ausnahmsweise mol nix, was mich negativ betrifft. Von daher mach ich net. Oh, lecker. Bissel Adam. So. Hier is sunscht nix. Nö. Alla hopp. Dann wieder ab Richtung Büro vom Obergoscher. Und nix. Ja. Benutzt das Hackwerkzeug, um die Tür aufzukriegen. Das Loch in der Scheibe scheint groß genug zu sein, um einen Pfeil durchzukriegen. Ah, das hier. Okay, ich hab gedacht, ich müsst mal selber ens mache. So. Und jo. Tür is offen. Dann mache mer das mol. Dann nix weiter. Im Prinzip is es genauso wie in BioShock 2 Hauptspiel, nur dass ich halt jetzt en annerer Daddy von der Alpha-Serie bin. Und e paar coolere Waffe hab. Pauls Splicer sind nicht in mein Büro reingekommen, dank der Sicherheitsvorkehrungen des Finkers. Ich gebe dir jetzt Top-Zutritt. Okay? Okay. Starte Scan. Aber ich find von den Roboter irgendwie kenni mehr. Scanvorgang. Zielobjekt Sigma. Bitte kommen Sie. Oh ja, das is das Supercomputer hier. Das is Siri sogar besser. Tut mir leid, dass ich dir nicht persönlich die Hand schütteln kann. Du siehst ja, in welchem Zustand Minerva Stanton zurzeit ist. Aber jetzt zählt nur der Thinker. Du musst zum Computerkern gelangen und einen Print des Maschinencodes anfertigen. Der Zugang zum Kern ist in der operativen Abteilung. In einem Fach unter meinem Schreibtisch ist eine Zugangsstempelkarte versteckt. Nimm sie dir und geh in die operative Abteilung. Okay. Dass die ganze Hansel immer nur Ufträge von uns hän und nie was selber machen, das stört mich e bissel. So. Okay, hier hämmer noch Wandelndes Inferno, das heißeste Tonikum in Rapture. Du nimmst weniger Schaden durch Feuer und fügst viel mehr Schaden zu, wenn du Feuer verwendest. Alla hopp. Wenn ich jetzt noch irgendwas hätt, was Feuer verursacht. Tod und Verderben, das klingt doch nett. Das erste Jahr in London, in dem ich für Turing gearbeitet habe, da habe ich Pearl nicht oft gesehen. Ich war frisch verheiratet und kannte es nicht anders. Ich habe Tag und Nacht in so einem staatlichen Forschungskomplex verbracht und an einem Computer gebaut, der die Enigma-Maschine knacken sollte. Pearl hatte die Nase ziemlich voll von mir. Ich habe sie kaum beachtet. Dann, eines Nachts, will ich heim und der Blitzkrieg bricht los. Am nächsten Morgen komme ich zu unserem Haus und finde nur noch Asche dort, wo ich sie zuletzt gesehen hatte. Nur noch Asche. Ja, der hat anscheinend ach als Mathematiker für e Team gearbeitet, was gege die Nazis vorgeht. Lochkarte für den Zutritt zur operativen Abteilung, genau. Zur operativen Abteilung, 100 Laserzelle und 128 Dollar. Porters Zeit ist abgelaufen, mein Freund. Und jetzt willst du mir gemeinsam mit diesem Verräter den Thinker stehlen? Ja. Sigma muss aus der Gleichung entfernt werden. Ja, probier's mal lieber mit Pi. Ui. Thinker, Verteidigungsfunktionen starten. So. Du widerwärtiger Brutesplitter. Ekeltyp. Wall. Er war ein brillanter Zahlenjongleur. Wir haben uns gut verstanden. Damals, vor langer Zeit. Aber das Splicen hat ihn paranoid gemacht. Wahnsinnig. Wie so viele. Er würde uns beide kaltblütig ermorden, um den Thinker für sich behalten zu können. Do wär er net der einzigste Splicer, der verrückt worre is. So, mir freuen uns aber unseres Lebens. Und hupsen hier weiter. Fröhlich. Ganz fröhlich. Ja, ups, ich hab mein eigener Bot, glaub ich, kaputt gemacht. Wo is er dann? Do is er. Der Splitzer Spinni. So. Gut. Do is nix weiter, ne? Nix? Überhaupt nix? Net mal en Sauger? Nö? Nö. Do is lieber en Salat. Na gut, dann halt net. Daddeldideldi, dadubdabdam. So. Für 10 Adam krieg ich wohl hier überhaupt nix. Net mal warmi Mahlzeit oder so en Spaß. Unfair. Schnief. Na gut, Moment. Doch, do muss ich lang. Geh weg, du Bot. Der Großrechner von Rapture Central Computing führt über 1 Million Rechenoperationen pro Sekunde aus. Könnte Ihr Unternehmen von so viel Rechenkraft profitieren? Wenden Sie sich noch heute an einen unserer Kundenberater. Rapture Central Computing in Ihrem Telefonbuch. Okay. Okay, do kann ich also net durch. Schade, schade. Hätt ja sei kenne. Oh, irgendwo is e Little Sister. Do. Der Lancer ist der technisch ausgereifteste Big Daddy, der je in Rapture gebaut wurde. Jetzt steht er zwischen dir und den Little Sisters. Und wenn man irgendwo Adam braucht, um durchzukommen, dann hier in Minerva's Den. Boah, Alter. Uff. So. Und druff un weiter. Das war ja easy. Sergeant Sigmar erhebt sich über den Lancer Killer, Trophäe erhalten in Kupfer. Eine sinnlose Little Sisters können gerettet oder ausgebeutet werden. Geste vor dem allwissenden Thinker. Ich nemm se mit. So. Dich nemm ich mit. Jetzt, nachdem du dein Lancer hier verlore hoscht. So, dann führ mich doch mal zum Adam. Riechst du das Adam, Daddy? Da drüben. Nee, ich hab's grad aus der Aare verlore. Ah, do. Okay. Der hier. Das war gut. Adam. Na dann, holen wir uns das mal. Mach mit den Mädchen, was du willst. Verpfusche deinen Körper mit Adam. Die perfekte Gleichung des Thinkers hat alle Möglichkeiten auf der Rechnung. Jo, na dann. So. Ja, nur ein kleiner Pieks, heiliger Engel. So, du hässlicher Widerling. Ey. Mistkerl. So. Dann, wie schaut's aus? Sind wir schon so weit, Klenni? Ja, gut. Schä, dass er mich versteht, was ich sag. Ey, du hässlicher Widerling. Upp, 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 upp. Wer is da noch wo? So. Da is er noch. Der widerliche Spider-Splitzer. So. Ich hab Spider-Man noch nie leide könne. Ey. Ah, brutale Splitzer mal wieder. Und zwar noch in der Feueredition. Komm, dich nemme mer erscht mal wieder mit. Dass de armes Mädel do net allee rumsteht. 40 Adam gibt's noch obe druff. Wo bist denn du, du Affekopp? Ja, do bin ich doch. Da komm mal her, du ekliger Typ. So. So ein dummer Hund. Gut, dann holen wir uns hier noch, was wir brauchen können. Moment. Erscht mal. So, genau. Kriegen wir nämlich. Ui, zwee Verbandskäschte gratis. Das ist genau das, was ich gebraucht hab. Hackpfeil können wir uns holen. Laserzelle wären definitiv nicht verkehrt. Und das war's eigentlich. So. Oh, jetzt hab ich dummerweise nochmal so en Verbandskaschte genumme. Egal. Huch, do brennt noch so e bissel magisches Feuer. Können wir noch hier die Kerle durchsuchen, ob die noch irgendwas hän. Sieht aber net so aus. Okay, gut. Wo is das nächste? Siehst du? Adam, ganz in der Nähe. Aha. In einem verschlossenen Bereich wahrscheinlich, ne? Ja. Okay. Na dann. Dann mal hier weiter. Und hier finden wir wieder so Verriegelungen. Das Magnetschloss an der Tür ist noch aktiv. Es wird von Widerständen gesteuert, die in dem Relais stecken. Wenn du eine Möglichkeit findest, sie rauszuziehen, fallen die Magneten aus und die Türen gehen auf. Es gibt ein Plasmid, das könnte dabei helfen. Es heißt Gravity Well. Das heißt Gravity Well. Alles klar. Finde das Gravity Well Plasmid. Den Aufzeichnungen des Thinkers zufolge hatte der Supervisor der Airtight Archives eine Dosis Gravity Well zur Verfügung. Ins Lager der Archives reinzukommen, das wird lustig. Ja. Wieder eine defekte Türsteuerung. Mit deinem Hackwerkzeug solltest du in McClendon Robotics reinkommen. Okay, also do muss ich rei. Jupp, genau, do newe kann ich rei. Do hole mer mol de Gravity Well Plasmid. Also das könnt er ach e bissel deutlicher ausspreche hier, der Kerl. So. Nett. Was gibt's denn hier? Bohrersprung. Ah, weg damit. Daddy ist zu Hause. Sehr schön. So hämmer das hier gelernt. Alles klar. Dann könne mer das Ding ach mol hier wieder ausrüschte. Jetzt ist er tot. Okay. Sonst nix. Musik is aber geil hier. Eine Nietenpistole. Ausgezeichnet. So, allmählich kriegen mer doch unser Werkzeug wieder zusamme. Ey. Ey. Ach so, du. Jo, alla. Zack. Als ob du die Berechtigung hättest, hier irgendjemand zu feuern. Okay, Portemonnaie ist bereits voll. Schade. Dann heil ich mich mal für 9 Dollar. Ey. Blödmann. So. Und hier hämmer noch e paar Niete. Die menschliche Niete liegen leider hier auf'm Bode. Was sonst da? Moment mal. Erscht mal Hacker. Lass uns mittanzen, Daddy. Ach so, du willst tanze. Ich weiß jetzt net, ob ich do mittanze wolle würd bei deiner. Do hämmer noch e bissel was. Laserzelle is nie verkehrt. Hackpfeile leider net. Aber Niete kann ich mir noch e paar zulege. Mom, wie viel ist 7 mal 12? Frag nicht mich, du Dummerchen. Frag den Nachhilfecomputer. Schatz, Alter. Ich bin zu Hause. Was duftet denn hier so köstlich? Der automatische Küchenchef hat dir heute deine Lieblingsspeise zubereitet. Thunfisch Surprise. Und ich musste keinen Finger rühren. Toll. Ja, danke, Mom. Danke nicht mir. Danke McClendon Robotics. Wie könnte McClendon Robotics das Leben Ihrer Kunden verbessern? Sprechen Sie noch heute mit einem unserer Berater. McClendon Robotics in Minerva's Den, dem Herzen von Raptures Hochtechnologie. Das is echt mal so klassische 60er-Johre-Werbung. So, jetzt zu dir. Na? Sehr gut. So wird das gemacht. Du hast noch eine Lasersicherheitseinheit. Ups. Wer du? So, jetzt gehört sie mir. Quatsch. Volle Wumme uff die Schnauze. Und erstmal in die Rache. Siegeszigarett. So, dann noch einmal nix. Nee. Nix. Nix. Wirklich? Ah. Staubsauger. Stirb. Mehr. Na? Das gibt's doch gar net. Irgendwie muss ich doch an das Ding drankomme. Zack, geht doch. Neue Bot-Medaille. Tja, manchmal ist ein Bleiregen wohl einfach nicht genug. Heute habe ich den Empfang einer Ladung von diesen neuen Robotermodellen von McClendon quittiert. Ein Modell schleudert Lichtblitze, das andere feuert einen Schwarm Raketen ab. Also mir ist ja klar, dass wir hier im Rechenzentrum mit sensiblen Daten umgehen, aber Mann, oh Mann, das ist ja der reinste Overkill. Ja, geiler Scheiß, ne? Do hämmer noch Dosebohne im Buggy drin. Babyminder. Wo er ach hiegehört, ne? Dosebohne. So, do hämmer nix mehr. Den Bot könnt mer ach noch hacke. Zack, zack, zack. Ausgezeichnet. Ah, du hast die nächste Adam-Leiche. Adam gefunden, Daddy. Das hole mer uns auf jeden Fall noch in der Episode. Engel auf. Ich schenk dir Boden und Bänder. Boah, wer zwackt aus den Beinen von Freaks Adam ab? Ich? Würg. Hier, haben wir sonst schon hier irgendwas? Ah, da ist er ja, der dumme Hund. So, warte mal, jetzt werd ich gelasert. Oh, der war schon tot. War nicht schlecht. Oh, Moment. Hammer gleich. So. Und du auch noch. So. Ihr kriegt alle noch was. Oh, bop, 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 bop. Wieder so ein Fettsack, der was wisse will. Geh weg, Lasereinheit. So. Alle hopp. Verbrenn. Mistkerl. Und du kommst mit. So. Uah, ihre rote Gosch. Sind wir jetzt wieder zusammen, Daddy? Ja, du kommst wieder mit. Gruseliges kleines Kind, was nix dafür kann. So, Gott sei Dank. Gott sei Dank is do der Rock davor. Das wollt ich jetzt auch net unbedingt sehe. Gut. Schön, schön, schön. Dann müsse mer die Sister noch mal irgendwie zum Uffzug bringe. Zum Schacht bringe. Do is die Beer ach gschält. So. Ja, sehr schön. Das wollt ich auf jeden Fall noch mache, so als sauberer Abschluss. Muss das noch sei. Und zack. So. 80 Adam. Sehr schön. Bitteschön. Danke. Gern geschön. Gern geschön vor allem. Und, jo. Okay. Dann würd ich awwer sage, ihr liebe Leit, ich mach jetzt hier an der Stell wirklich nochmal mein Cut. Und wir sehn uns morje wieder zu Let's Play BioShock 2 Minerva's Den uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.